Kia ora tamariki mā, nau mai haere mai ki tamariki tākoro. Titiro mai! Koenei ngā Hatchimal Collectibles hou! No mātou ko tamate whiwhi, e rima ngā taonga hei huaki mā tātou. He maha ngā kararehe rerua hei gohi. Hei te hikaka koe e tama? Me timata! Huaki nā te pē ke taonga. Aue! He manawa iti kere nei te hiki wai poroporo nei. Me komiri te manawa kia māwhero te tai. Ka tai e tātou te huaki kia kite he aha kei roto. Paia! Ka māwhero te tai o te manawa iti. Me huaki. He aha tīnei. Nō, te piwari hoki, he kekino no Polar Paradise. He collectible motuhake rawa atu. Me huaki I tētai he ki anō, ne? Wehi nā, me kōmiri te heki, kia māwhero anō te manawa. Aue! Haere tonu! Hei rā, me wāwā I te heke. Fū, he aihe māwhero. He piwari hoki, no Breezy Beach. Ko ai ngā kararehe. Fū, he māwhero ngā kua tiwhatiwa o te heki nei. Ko miria te manawa. Nā! Ka māwhero te tai. Wiki neru, he koara no te Glittering Garden. Te pārikarika o ngā mahi, me huaki I tētahi heki anō ne. Me kōmiri te heki. Ko ai kei roto. Paia, he tohora. He collectible motuhake no Lilac Lake. Kei konei te heki whakamatunga. Ko miria te heki kia māwhero te manawa. Me huaki e tātou. Collectible no Lilac Lake. He kakiroa wai poroporo tā tātou. Ko te manako I pai I nei Hatchimal Collectibles ki a koutou. He rawi rawa tu ki a mātou ko tama. Kaue wareware, pēhea te tohu pai me te tohu subscribe me te whakaaturanga nei. Ka kite anō tamariki mā. Nā te māngai pāhua te whakaaturanga nei I tautoko. Ngā mihi!